Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, balik lagi nih bersama Jakir Official. Wow. Nah, kali ini teman-teman, kita mau mencari apa ya di kandang ayam. Tuh, wah, itu kandang ayam itu teman-teman tuh. Wah, tuh, aku melihat apa ya? Wah, di kandang ayam rupanya ada bebek piu. Wah, ya, bebek piu tuh teman-teman tuh. Wah, kita selamatin yuk. Wah, kemana lagi nih ya? Kita mau mencari nih ya. Yuk bantu kakak nih. Wah, kali ini. Wah, kakak melihat popit tuh. Wow, popit nanas dan popit apa nih bulat. Wah, bola berarti nih. Waduh, 2 buah popit tuh teman-teman tuh. Aku sudah menemukan. Kita kumpulin di sini dulu tuh teman-teman. Wah, kemana lagi nih ya teman-teman? Kita mau mencarinya nih ya. Wah, kagak ada. Ini mah pohon yang rindang sekali nih. Wah, kemana nih teman-teman? Wah, rupanya. Wah, aku lihat di pohon tekokak. Wah, tuh buahnya tuh teman-teman tuh. Wah, ada topeng Joker. Wow, seram sekali nih teman-teman tuh. Wah, pasti kalian seru nih ikutan kali ini. Wah, kita kumpulin dulu nih teman-teman di sini nih. Tuh kan, kakak udah menemukan 3 buah permainan tuh teman-teman tuh. Kemana lagi nih kita carinya nih teman-teman? Wah, rupanya di sana. Tadi kakak melihat, wah, ini mah pohon kara. Banyak pagarnya tuh teman-teman. Kita cari lagi yuk. Di mana nih? Katanya ada topeng badut yang bersembunyi teman-teman. Wah, kemana ya? Wah, bukan, itu mah kandang ayam. Kandang ayam mah kagak ada popitnya, woi. Waduh, kemana lagi nih kita cari teman-teman? Wah, waduh, tuh kan. Kakak mendengar suaranya. Ada kik. Wah, bukan. Rupanya tuh, wah, kuyuk. Bukan itu teman-teman. Nah, di mana ya? Wah, ini tuh. Wah, waduh, topeng badut tadi nyangkut di sini tuh. Waduh, seru nih teman-teman. Waduh, di badut. Oh, teman kamu nih ada yang joker nih tadi nih. Tuh, aku taruh di sini nih teman-teman tuh. Nah, tuh kan dia pada kumpul tuh di situ tuh. Waduh, seru sekali nih teman-teman. Wah, sahabat Jakir Official. Aduh, sampai di sini dulu dah ya pencarian. Besok kita nyari lagi nih bareng sama kakak. Yo, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.